sampai tua tu na baru nami asang dia tu namang ulo ko si mana puti nauli mana puti na renggam mau bisa luhu na pinoparmao na baru asang dia tu akka yang nak kami dapat pengabahan nauli do pengabahan na renggan ipasok-pasok Tuhan tu hari akka na mangihud dope. Jadi omma uros parpuli sepasator namin na baru sama urosot kupasat kami tu sa masulu sa matugotian pasator namin maurosot na baru sang dia matutu manaputi nauli manaputi na renggan mau dia kapilok parmi pasahama matutu. Lewat jembatan lewat. Kiramu man berem, kiramu man obat digijang nomor lego tiang dikasih obat digijang